Anda nayak salaren sod labangan ed bangkay ni Jesus. Sa atalogan daw luwat sa kaamatayan rito sa krus, mitubo giin puli, buwat sa kamatayan. Miktatubo giin, liaganan namarin sa atubo niyo. Giin mismo so miktalo. Gaaw so paabanhaw buso atubo. Suisan ta sumatuori sanan, isan matay gin, matubo gin puli. Tuwa libok to nay minayan, luwat sa paatubo ni Jesus buwat sa amatayan. Bo miktatubo usay ginumon, isip labi gaaman rini sa benua. Mituwa no din so ngagbanggiitan nangagasag maad mimatay ilan ra. Minatang ramas so ngagari, so ngang mentatuon, scientist, philosopher, bo so ngang mintuon sa talo na diwata. Bo mimatay ilan gusay. Maad si Jesus miktatubo gusay. Giin so atingalan nagataw ng miktatubo rini. So pagkakataw ni Jesus, talag sa onrama. Ay mikakataw giin pabiyan sa dalaga na si Maria. Sumala sang miasoy rin sa kasulatan. So atubo onrama talag saon. Ay sugaam no diwata rin sa ning. Midla atubo giin nagbalaan, buon de ero ni asalaan. Miagbal giin maabagal ng milagro. Bu atingalan nagagbatang. Sinangkali to sa duma ng miatatubo. So tinintulo ang talag sa onrama ay tinanyagan sud lalat, papasaylo, buok bago na at tubo rin sa dlon na dinumawat sa nin. Isip man luluwas buok Ginoo nilan. So isanta tinando sa tintuloan, miatandu ini sa bago na at tubo, bago na padrama, bago na at tuyuan, para sa padla at tubo na doon na atumanan. So amatayan nanto sa krus talag sa onrama, 2,000 taon na yung minayan, so diwata sa tibok nagbanwa mi apawit sa botong nagbata ni si Jesus Christ aron sa pagbayad sa silot para sa sala ng agataw rini sa kalibutan, minatay gin para rin sa niyo. So paatubo ang buwat sa amatayan talag sa onrama, sa taloon daw luwat sa amatayanan ginini so kumbagal naghitabo na tiangalan sa kasaysayan sa tibok na kalibutan. Ay mitubo si Jesus buwat sa amatayan. So pagkagaton, so paatubon, so paamaten, buso paabanhon, ginini sung miyak pamatod na si Jesus gingayad sugbata no diwata, bu mandaluwas sa nga katao. Amni si Jesus, gin sung miyak tatubo numon, nadliaga na marin sa atubo niyo, pasaylo na mon sa nga sala niyo, bu bagayan na mo nagaam, sa padla atubo ng makapalipay ri sa diwata, pangay nangagay niyo so talon. Prinia mo sanan, laon niyo na may gool bo may bagatan, papangulalin o amo, gao sudalan, so amatuuran, bu so atobo, anda eronim arito sagama, bu hindi impabiyan risanan. Miak talo so asulatan, sudlo nagataw ni asala, bundi angayan ri sa mutungangaan no diwata. Miak talo pagayad so asulatan, so silot ri sa sala gin so amatayan, maad so atubo naganday atapusan, gin so gasa nagbuhat sa diwata, pabiyan rin sa ni Jesus Christ na Ginoo ta. Sa kamatayan ni Jesus, gin so bayad rin sa ngaksala ta. Nandaw, din gin sumagod mo, andam sumulad rin sa atubo mo. Aniyo na, magindago rin sa dungawan bu may asabi, bu merangag mo sa patawag o, abriyay mo sa dungawan, ay sumularo. Aron may eksperyensyahan mo sudlalat bo so papasaylo ri sa ngaksala mo. Bo aron marawat mo so atubo naganday atapusan, ay naan landuwatan mo si Jesus isip diwata ng miyapamatay tendang sa ngaksala mo. Buong gatan mo gi na sumalad ri sa atubo mo pabiyan ri sa pakto. Bo gini ni so pangandoy mo, sumunod asnan sa pagampo. Gini ni so pagampo, Ginoo na si Jesus, ay naanlan o ya. Salamat ri sa amatayan mo rito sa krus para ri sa ngaksalaw. Liagan o na dumawat sa niya ng manluluwas bo Ginoo. Nandaw, padlagasagay mo so atubo. Bahal mo ri sa atubo so liagan mo balan ri sanan. Matuman siya ni Ginoo. Bo ginini sa pagampo na liagan mo, sunod asnan. Ginoo na si Jesus, ay naanlan o ya. Salamat sa amatayan mo rito sa krus para ri sa nga salao. Liagan o na dumawat sa niya nang manlaluwas bu Ginoo. Gatad nandaw, padlagasagay mo sa atubo o. Bal mo rin sa atubo o, sudliagan mo balan risnan. Gini ni sa pagampo o Ginoo, matuman siya. Nandaw, sa miagampo ana sa pagampo na dunya pato, buwi nanggat mo na si Jesus na gin sumadumala rin sa atubo mo, siguro gayad na di nagin sa atubo mo. Ay miasad gin marin sa dlaw ng miganggat risanin, bu masiguro murma, so nga sala mo pinasaylo na. Bu gatad nandaw, diyaag bata na nadiwata, bu dunay atubo mo naganday atapusan. Bulyagan yun na dunig hingpit ba adagaya sa atubo, kasinad ni Jesus, paggampo amo sanin anonay, sunod niyo so nga planon, ri sa atubo niyo, pabiyan sa pagbasa sa asulatan. Maduma mo to sa duma, namiapatel, bumiasunod ri sa diwata, bu paganana niyo anonay, so nga sara. Andi uwa mo belangan, awas pasadan, padunutan uwa mo, tampan sa atapusan sa alibutan. So alinaw rin sa niyo.